Ta khaidi, samno khaina nangnai. 35 bochor CPM ni janda romwi jara chwngno thokoknai Jiten Chaudhary hai borokno chwng borsa ma khainai. Ha? 30 bochor Congress khaiwi rajani reserve land swbainai. A Congress khai tongnai leader rokno chwng puitu ma chanai hai da? Maharaja Bir Bikram achaimani salo, ye hamara wada hai, Tiprasa ka wada hai, Bubagra logi chwng tongnai. Aap hamara leader hai, you are our supreme leader, you lead us from the front, chwng nwng bai tongnai. Kebo bai hai sajagwi, usse bharosa mat karo, usse mat karo. Borok de phwrwngnai, nini CAB movement phuru boro, nong yang dosram din lai thango phuru, hazar hazar borok CAB movement phuru, aphuru Animesh Debbarma, Anthony Debbarma hai borok rok, Ranjit Debbarma hai borok rok, Bubagrano logi rwo, a dina borok rok borok. NRC ni movement phuru Maharaj no logi rwo, a dino Jitendra Chaudhary song boro hai se. They are nowhere in the picture. Tipra Motha khlaiwi Greater Tipraland ni chobani bagwi jokhon andolon ni dak rwkha, norok boro, chwng boro hai. Jara Maharaj no bokhorok saka tisai pakhoknai rok, Maharaj ni bagwi jara jan ri mannai rok, tini thang Bangladeshi rok bai miliwi dil diya hai jaan bhi denge, hai watan tere liye hinwi chiriklai tongbai. Bini bagwi Dosram hai kaisa oitihasik jaga, je jaga o pogwi ta thangdi, NESU movement khaimani kaisa orobo movement wngkha. Madhob bari o jokhon lama kasulai guli chalai phuru rajani oro murti yakwk bai thangmani a kokno takhurok norok pogwi ta thangdi. Bini bagwi jatiyotabadini thwi klaimani jaga, tinini jugo guli chaman jaga Dosramno bo chwng muitu ma khaio. Dosram kaisa oitihasik jaga. Tini mo watwini sanjao Dosram hatio norok bai aiklai kok ma salaimani ang mono belai belai hamjakha. O Dosram hai oitihasik jagao thinango teibo kok sanani sujuk mankhai teibo kok saphainai. Chwng tini movement khlainani joto borokno chwng ma kobogo, joto takhuk tei bukhuk chwngno ma kobogo. Chini bwkha thansa mangnai, chini kok thansa mangnai, chini boundary no chwng naikolwi ma nainai. Chwng to chini wansa takhuk tei bukhuk chwngni jaga sanya. Chini Maharaja rok chini bagwi je reserve khai klangmani jaga, a jaga phano jodi chwng mankha hwnkhe more than enough for us. Chini aswk Kumilla porjonto, Chakla Rusnabad porjonto, Arakan porjonto chini Tipra Kingdom ek somoy dobdoba silai military police twiwi Ditiyo Biswojuddo porjonto chini Tripura Rifles rok thangwi fight khaio, abo chini itihas takhugo. Chwng tini khosorwi ma thangai. Tini oro Dosram borok rok, Khumlwngni borok rok, Joygobindni borok rok, Radhapur thanano se kiriman thor thor ahite. Nini ap Tripura Rifles ni kok khe borok pogwi se thangkha. Ditiyo Biswojuddo-ni a kok khe chwng pogwi se ma thangkha. Chwng tak Radhapur PS no se kiriman thor thor. Bini bagwi takhukrok kiriya khlai chwla chwla hai khe banchinan bagwi, bwrwi bwrwi hai khe banchinan bagwi chwng tinini salo swmai ma tangnai. Chini Greater Tipraland ni chobano chwng success ma khainai, chini hao chini sason twi ma phainai, mo se tini salni naharmung na nangnai. Kwbang kok ang saliya, sana khe sai mano, kintu jebabe borok rok aro thupsa, oro thupsa wng thangja baikha. Tinini Tripurani, Tiprasarokni obosta ekkebare bo Dosramni tinini panda haino wngma thangja baikha. Oro aswk kaham kaham chair rijak, watwi waidi oro kebo achugwi se maliya hai. Aswk Tripura hatai kaham, kebo phantok kaikhamung, kebo kosoi kaikhamung, kebo alu kaikhamung, bwswk naithotok kai tongnani Tripura hai. O watwi wamani haino phatarni borok phai rimani bagwi chwng bo haikhe bisarjak wngma thangja bai kai. Ha? Oro Mandaio bo aro bo Tripura. Yang lai phaikhe bo Tipra, kwnwi kwcharo khai bui wng thangnai. Othocho ek somoy Tripura rajyo tinini 70-80 bochor ageno chini borok no chini borok oro hai se phatarsa rokno rutugwi se tikhlai maya hai. Bini bagwi takhukrok, wansarok bai chini dusmani khaina kuno kok kwrwi, wansani manthaino bo chwng kebengya, bongni manthaino bo chwng odhikar hisabe sanya, bongni odhikaro borok tongnai, bongni hao bong tongnai, bong manthai borok twi tongnai. Chini dabi Delhi sorkar se chwng khlaio, chini choba Delhi jora se chwng naharo hai. Bini bagwi oro tini jara achugwi Tiprasa no bad rwui jara chini borok bai ari tongnai takhuk tei bukhuk songno bo chwng koyo. আপনাদের অধিকার আপনারা নিয়ে থাকুন, সম্প্রীতি নিয়ে আপনারা থাকুন, ব্রাদারহুড নিয়ে আপনারা থাকুন। আপনাদের অধিকার আপনাদের হাতে তুলে আমরা দেব। আমরা কেউর অধিকার খর্ব করব না। Tamo borokni odhikar chwng nahanai ba. Chini dukmali o, chini tula sikogo, chini samung o, chini odhikar, abo se chini uddesho. Wansani nok seknani, wansani sohor seknani আমাদের কখনোই এটা উদ্দেশ্য হবে না। Chini uddesho Tiprasarok chini hao chini sason kaim khainani, omo se tinini chini Maharaja Bir Bikram achaima salni message tei swmai tanglaimung wngthung hai. Bwswk sawino jotono tewaisa tai bai hambai yapharwi ang ani kok bwthakkha. Tipra dopha ayuk lokthok, Maharaja ayuk lokthok.